Tere, mina olen Lenno Põder ja te vaatate Viljaveo saate kolmandat osa. See siin on Don, eelmisel aastal maha põlenud Don, Tartu maal, Tartule västi lähedal asuvas vallas. Ja tundub, et see ongi vanade vene kombainide saatus. Ehk ühel hetkel, kuni viimase pingutuseni, viimase hinge tõmbeni, nad töötavad ja siis surevad sinna, kus nad oma lõpu leiavad. Ja tavaliselt on see viljapõllu ääres. Natukene kahju. Siin see tundub juba natukene tehnoloogiliselt kuidagi edasi arenenud. Muidugi siin on kõik maha põlenud praegu, aga näete, siin mingisuguseid elektroonilisi vidinaid. Tundub, et sellel tonnil on palju rohkem kui niival. Nii et niival oli neid kange ja nuppe siin palju, aga siin vähem. Aga näete, mis siin on. Uks on siin külje peal. Siit saab sinna välja minna isegi. Teine uks on siin. Kombain nagu kombain. Enne muissa. Jah. Signaal kahjuks ei tööta. Nüüd me aga suundume, otsime ikkagi töötavat vene kombaini. Kas meil on lootust leida seda? Me ei tea. Vaatame. Lootus sureb viimasena. Tonne peeti muidugi heaks kombainiks, aga tegelikult oli neilgi palju vene tehnikale omaseid vigu, eriti elektroonika vigu. No tere, oleme jõudnud jällegi väike Maarjasse, see on tore koht, kus olla ja siin on üks väga mõnus kombain ja veelgi mõnusem ja muhedam härra. Tere, minu nimi Lenno. Mina olen Vello. Vello, väga tore, aga mis mees Vello oled muidu? Mis mees olen, haridus on metsamees muidu, aga olen tihemets õppinud natuke mehaniseerimist ja... Ja edasi läks siis metsandusse, nii et olen metsanduse mees. Ja siin põline siin väike Maarja mees või? Jaa, põline väike Maarja mees. Võiti, noh, selle siit selle osa nagu Pandivere ja väike Raeküla. Okei. Aga ma vaatan, et sina oled siis nagu tore entusiast, kes peab ikkagi sellist nostalgilist kombaini nagu niiva või? Täpselt niiva. Niiva. Vaat nii. Kui Eesti Vabariik loodi, siis tahtsime 90 aastat talupidamine. Ja siis vesnaga asutused müüsid maha neid kombaine. Ja see oli nii tore. See on toodud sealt Adavre soos. See oli väga tubli mees peal olnud ja ta siis läks oksjoniga müüdi seda kombaini. Nemad ise läksid tollal üle juba siis tsiontiiride peale. Mitte nüüd tsiontiirid, vaid tonnid. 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 Jah, tulid tonne. Tonnid peale läksid üle. Ja eile muidu tulid tsiontiirid juba. Jah. No aga oleksime väga tänulikud, kui selle käima tõmbaksime ja väiksed tiirud teha, et Eestimaa rahvale näidata ka, et sellised masinad on veel töökorras. Teeme ära. Palun. Okei, vaatame. Me jälgime.
Nii, ma panen kinni. Hopp. See on üks luuk, mis ma siin. Ma olen teepa kinni muidu pärast peale teen. Selline süsteem peal. Ja, kõik on korras. Oi. Nii. Tuleb kinni. Opp. No nii, päris hästi. Jah, pidi välja tule. Nii. Nii. Ei ole võimalik. Töötab nagu kella abelli. Uskumatu. Kolinad, ei mingid mürinad, vaid väga siinine äär. Nii kui takso, nii kui vanast veel nii kui Volga. Nii kus nuppu liigutan, nii. Ta on ikka täiesti paugupill nii öelda. Jah, täielik. Kuidas see on õnnestunud siis nii korras hoida seda? Mis valemiga see nii kord on saanud või? Eks me olen seda püüdnud korras hoida, kui õppisime. Tegin autojutud ka ja nii, et need mootorid ei ole mulle võõrad. Ja kogu see tehnika ja olen püüdnud nii hoida, nagu tehasest tuleb. Masin ise on hea, muidu kabiin. Peame tunnistama seda, et nõukogude ajal kabiinid olid natuke ikka mitte inimesõbralikud. Oleme nii. Kaasaegsed, et kabiinid on muidu inimesõbralikud. See on nüüd kohe selge. Aga ega lõikemehanism, samuti see teravelja separeerimine seal kõik, see on ju põhiliselt sama nagu välismamadel. Kuidas siis tänavu aasta praegu läinud on sellega, et mitu tonni vilja ja mis vilja juba võetud on see aasta? Varenoder on juba võetud. See pindi on tänavu suur, aga ota 15 hektari ümber. 15 hektarit, jah? Jah, tänavu, jah. Aga teil on oma põllud või kudamoodi? Ei, mul on jah, siin on meil oma põllud. Ja muidugi mulle siin pea 200 oli, aga olen natuke vähendanud. Okei. Et kui vaja võtta on, siis peab võtma ega midagi teha pole. No igal juhul ma endiselt ei suuda uskuda, et sellised asjad ilusti käivad ja kas võin ka sinna sisse istuda korraks? Jah, palun. Et ma olen ka tegelikult vana kombainer ja kombainiload on olemas. Ja kui ma olin sellised pisike, siis ma isa pani ka nagu sõitma. Vilja nägu kõik olema siin kasvanud üles laudas ja põhu hunnikut osas. Väga tore. No nii. No, lähme vaatame, kus see käima. Nupus läheb käima, jah. Ega siin midagi ole. Oota, kas mass sai sisse või? Kõik on seestal, jah. Võid sinna hüpata ja ma lükkan tõmma siit
siis seda läheb nii käima ka. Nii, istu sisse. Nii. See on see. No, need... Nii. No. Nii. Ja nüüd panen sealt nuppu. Vaid. Vaid seda nuppu. Millist? Ei, see must. Ei, see väike. Juhu, hoidu nüüd. Kõik sidurid ei pea midagi. Ei, ei pea ette midagi. Pane. Ja kaas on siin. See on tahomees, aga on näinud. Kui trumli järg lähed selle. Aga seda läheb pikka või pas. Pikka mööda. See on kes võidu. Näe. Kohe tuleb. Huvitav asi tuli veel välja, nimelt autoserdi koolitaja Priit Lilleor, kes koolitab kutselise veoautojuhte ja bussijuhte, on tegelikult selle Niiva eelmine omanik, kui ta kunagi talu pidas. Nii et see asi tuli ka välja ja tervitame siin kohal meie kolleegi Priitu, kes praegu seda saadet vaatab. Vilkur on ka ülevan, nii et see töötab ka. Nii. Kuule! Jah. Uskumatu, mida mu noored silmad ja kõrvad ja käed peavad tundma veel. Mul on järjekordselt on kahe aasta õnnelikuse tase saavutatud. Ei ole õnneks, ei ole palju vaja, kui selliste vanade masinatega sõita. Kaks niivat on nüüd oma vahel kokku saanud. Las nad nüüd natukene aega tutvuvad oma vahel. Vanaisa ja poeg.
see on nüüd uuem kass. Vaat sellise uue kassi peal mina istunud ei ole. See on esimene kord. Vana kassiga olen sõitnud küll, aga uue kassiga sõitnud ei ole. Ja. Nii et see paistab küll olema päris kabe riist. Ja. Hea tunne tuleb siin istudes jälle peale. Mene tehnikaga on kohe tšuke asja, et nii kui sa sinna lähed, kohe see hea tunne tuleb peale. Ja siia võib tulla puhkama. Kui keegi on linna elust väsinud, tuleb lihtsalt, istub natukene aega, puhkab ja läheb jälle, tegutseb edasi. Mea. Et igal juhul oli väga meeldiv tutvuda ja et teil ka siin tervis vastu peaks ja ise enda tervis ja loomulikult Niiva kombaini tervis. Ja kuna sellel Niival paistab tervis olemat väga hea, siis ma vaatan, teil on ka tervis väga hea, nii et see kõik käib nagu justkui koos. No püüame olla jahimees ka vaikselt. No nii, kõik head. Aga tuleb üks sild tuleb siia. Sill, jah? Jaa. Ja meil on kaks kombaini olemas. Üks Niiva, üks Jenisse. Praegu võtavad sealt alt ka, va? Ei, nad ei võta, praegu seisavad. Seisavad praegu, jah? Ei, me peame ringi lihtsalt. Ühes kohas teise ja kuivartis siia, jah? Jah. Jah. Ai, no normaal. No. Vaata, mis tehnika siin kõik vurab ringi Põlvamaad. No igal juhul nende meestega me enam jutule ei saanud, sest neil oli lihtsalt nii kiire. Meie aga läksime hoopis uurima, mis sellises suures ja vanas hoones õigupoole sees on. Ja. Oder! Ja siia tuleb ainult seemnevili. Näed seemnevilid talletadaksegi nendesse 30 tonnistesse punktistesse ja kevadel läheb külmiks. Võima! Ja siia mahub üle 500 tonni. Ja mis siin vanasti oli mingi kolhoos, va? Ei, jah. Eduard Vilde nimeline. Eduard Vilde nimeline kolhoos? Jah.
Kas teie töötasite ka siis siin juba tookord? Ma olen siin 10 aastat, olingi siin ja nüüd 4 aastat olen olnud kuivates. Aha. Oi, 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 väga. Kõik on vanaaegne. Ja punkrisse mahub üle 30 tonni vilja. Need on kõik veneaegsed. Tünnid veneaegsed. Ja töötab. Ja kõik töötab. Mis ajad see umbes siin tehtud on? See on ka teada või? See on 74. Näed, siin on 5 elevaatorit, millega saad. Ühe elevaatoriga saad täita 4 punkti. Näed, kui kõrged nad on. See vili läheb siit elevaatoriga üles ja sealt saad siis suunata meil ühtaks kõik millisesse 4 punkti. See muidugi sügaval nõukoguda, siis tuli siia soe õhk ja siis nendega sai ka veel ventileerida neid punkreid, aga nüüd enam, no kütte on niivõrd kallis, et siis oli ju see masuudi kastama ja oli seal vastas, kes tootis sooja õhku ja... Nende presentidega muidugi talvelt kaetakse ära. Siit peab muidugi nüüd seda äärt mööda, et siin on käsi puu. Muidugi siit keskel ka võib kõndida. Jah, jah. Ja väljas, kui maja vaatad, on ikka kõrge. Täiega. Ja näed, jah, see, need pöörlevad ja siis ongi. See, kui vahetad, siis tuleb ise siia üles tulla ja... Jah, jah. Näed, see hakkab varsti täis saama. Kõik need elevaatorid, kõik on nõukogude aegne. See on põhiaparaat. Sorteerid? Jah. See on liiga peenikene tera. Ja seemneks on... See on hulga suurem kera kui toh. Aga muidu kega see kera on raus või läheb, see läheb sööda viljad. See on 81. aastat oma. Tähendab, see on Sasa TV. No tore, ja. Väga hea ülevaade. Jah, ma arvan ka, et... Nisu ladu. Aha. No, jälle. Ja. Jälle nostalgia. Jälle üks masin, ja. Mis siin töökorras hoiab. Vanem kui teie. Täpselt. Ja ta töötab.
paugub ilm, keera ainult võtlite käib. Toib vaadata korraks? Toib. No. Vaat, see on veo auto. See kategooria, see kategooria vanasti. Meed... Ei, kliimaseade ütle mitte midagi. Kliimaseade on see, et väntad akna alla. Ja tee peal keerad selle külgmise õhu akna siin ette poole ja siis... Tõmbad suitsu ja suits saab ka mõnuselt välja ja. Nagu vanasti oli. Täpselt. No tore. Ja. No igal juhul täname selle väikese ekskursiooni eest. Ja. Et see on kindlasti väga huvitav kõigile vaadata. Kõigile vaadata ka. Et midagi sellist on veel Eestimaal alles ja hoitakse. Ja. Ma arvan, et see on nii suure väärtusega. Ja. Kui efektiivne ta niimoodi on, eks on ju selle poole pealt ei oska öelda, aga vähemalt... Aga tema teeb oma töö ära. Teeb oma töö ära, täpselt ja. Nii, nagu see niiva, mida me Väike-Maaris nägime. Teeb ja. Ka oma töö ilusti ära. Ja. Aga tänud selle väikese ekskursiooni eest. Aitäh!